Biswanath Kathar Kamsing Rongphar arong amekar Babu Terang ahem ejovet kanghu kelut mun 60 asok puru along pen inghupi pondet. Lasonsi Phuloni constituency keparlo Biswanath Pathar Kamsing Rongphar arong amekar Babu Terang ahem ajo jirlo apor pangthek thekthe atum puru along pen pining ningkan isek kechoji aphan chobirti asok katuve ajo mun 60 asok puru arlo lipchoksi inghupi pondet. Pachini pon ateng pulote ajo porphai 12 ra achitim apor malom pensi labangso asai langno nangkeklem pusi pachinidun. Anchot ta kalisi hem gate anta paheno tekang-et pusi nangpachinidun. Lapen isi thedung kachiningridun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alangliphansi nangrap-ik vek tha pusi pining ningkan kechoji aphan kethe keding atum aphan chiningri pon. Lapen labangso anongve keso arleng sitame do, bonta kopi koson pen ne chethekdun longledetlo pusi pherangke athengno pachinidun. Eboidet delo hanve bi sitame Thangthang achiklo lapen Jangmi achiklo sitame hanve jonni inghu ponlap pusi nangpachinidun. To tangte pherangke athengno kaningje alamle arju ponthu sinang. News Desk Report, Karbi Anglong Daily News, 24x7. Ahok-iklo patumi, adap rang pen ke neli ni ta so-ikdet mati. Apok eso ajo pen. Aman ke pini kesok en un-edetlo, penap le en penang keso pen ajat pen hospital si pon sinang ajo pini ne mo tanban ke heloving pu alam he. Mo hospital si ponlo, anke ajo ke me-i pen ajat pen long ke neli ta neli ni nasi chibibidun. Kepu abang ke osomar atum si kebibi, anke la neli korpo ta dola. Mathekdundedetlo, an so eje pen 9:30 le me kejang ke ajo. Anke son veng mini pu madu chinilo mati ha mentu ne pen ta phophe pinang lason ke. Aman ke gate ingkiram Ronjit gate check ak ong pulo pangkiram lo oso ke neli ta dak chinilo. Neli abang ke dawai pacho kadovelo hem pasang joilo. Ma ingkir-etlo pulo ke chilur replo neli hopu nasi chehondun. Aman ke so ajo ke methan tove ke ing-uk-e dal methan ta ing-uk-e. Ahok dai ke la neli neng to methan vang vang mati tove vang. Anke ining dorik kethur pen he, ining dorik lo peda, aman ke gate nanglang railo. O Ronjit pisi nang gate kangkir dam ke to war, bahira le war-etlo pu alam he. War ve ne ke ingkir kang pamele pu jalo. Aman ke dak arjap pronglo bang athom neli sopo kebi pen Ronjit neli. Ma pu chelang railo inghap lason paklur laklo. Oi, soksi itum asok ave pinlo bon, pamang ka oso alom krak lo lang. Ave pinlo 60 pe ning theklong chibi ke pu jalo. 60 mun. 60 mun. Kecho ketok ephong velang mati. Ke kacho jordam ta la pini pini bek ke velang jordam ni. Ke la-an pen la-an ke pini lo asok ke ulai ya det ke. Ke ani hospital la tumi hospital neli hanta neli neng tenong si keram sori si. Gari bhara kadove mo nangkok hai. Poisa pran thane. Penap sok enlo pulote so poisa pithudet po pu jalo. Aman ke avedetlo. Anke kopulo ma. Ibidi jodetlo he. Aman ke kosonsi kethek un-edetlo, ke la ne neng than ta dada prang chingthur damlo. O neng ne hem asok ave pinlo nanglang aphan nang bisa sedet tahai ji pu bang atum ta nangdunlo. Anke laso la non pen ilitum pini pen kesungpo, konat an ma la-an ke arni le keso arve ta jangje hai ta chobai long ma longle ma sok ta ilong ma longle ma. Lasi neli ahin pen ke arleng thi tahon si choningri ko pulo. La kehai CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan si nangrap vek nangpo neli ahin pen ke chordompo. La nelitum pen ningkan isi kechoji an aphan ke nanglang vek nangpo. Anke rong kethe keding ro asar rong asar atum ta dolo. Ke pachobai pu alam kalilo po nangrap-ik vek nangpo pusi kehai Dr. Tuliram Ronghang si chordom ni ma chiningrilo. Ansi neli keningje ta thek-o-edetlo. La ansi lamthe ta kachiru ta kachiru binaklo po. Ining ke-oi binaklo mati ke dak pen ta. Nangli net ke? Kachi Hansepi, neli hem asor ke Babu Terang ke abang ave kechongdat dam ti ma porsi do. Osomar ta porhi kadove do mati. Dak nanglitum arong men ke? Biswanath Pathar Kamsing Rongphar. Colony constituency. Oh, colony. Ansi neli ke ington ikok po. Oh, neli ahin pen ahoklo, neli hemlo, dak henlo, pen neli akesar asonlo, kesar lo he. Si ahoklo, tove ajo gari ta vanbon si hala dak tovar bingham si laso alam si ton. Si kadove la tovar condition hala gate kangpu kadove si non asonthotlo. Ke la puru ta hala anghap ta janglang lu la nangtum theklonglo. Kelong ke don ta son henlo. Si nelitum abang ke mo pen mathalo lasi asok abang ke barikhai se kechok abang mati netum abang nerkep ne do kechora. Si 60 mun ne asok kechobilo. Barikha ese ke chokchiki aphan dor nangji pusi. Si non abang ke bang kanghu atum pulo apot komat atum ne kanghu abang ta chininelo labang ke. Akmen kadokave agom ta long unde. Emek janghet ba bangpi ajadu tong eklem ne emek paprang thekthedetlo, arju longdetlo, lasi neli arjudun longle lake ahok lo. Pensi asok abang pondetlo, avedetlo. Si peningkan ese chokchiki aphan akhoros abang ke nelitum kelongji aphan ekdom non ta ingthin thu-et ason lo. Si neli ahin pen angsong deng abang Autonomous Council sorkar ahin pen CEM ahin pen sitame barikha ese koson chokchiki avarsai aphan laso akhoros aphan ke nangparapji aphan ahin pen choningri. Lasi kadokave alam abang ke neli ta keso ta do non, nelitum saburai no dolang. Hala abang ke amek ta ave, akeng ta ketikwa, anu ta kangthong. Thur-un-e bur-un-e ason lo labang ke. Alang ta lahai tan ke khoros birot do, keso chelang nangji, lahai chelang nangji ta khoros ta thipik. Ke paning sila lo, ala anu mo pen sarpi dolang lo ta apok keso ma hedi. Phuloni hospital alongsi ponlo. Haladak Phuloni hospital alongsi saline biji pilo. Lasi arnisi thup dak hem ansi van. Lata non ta me-o-e lang. Lasi alangliphan ta non khoros nanglang. Tangka poisa ta dawai daru biji saline ta pinangkok la. Pen neli amat ta lason thak neli ok abang me-o-e. Neli ta keso hi ason de do, non ta la reporting rare. High pressure do, keso ta do, lasi. Kadokave mun ko-an lo kanghu pon ke? 60. 60 mun nelitum chothap pen anuman. Ta kelin kalidet la kadi. Lalo. Ta nelitum kebi ahut aporiman anuman la. Te laso aputhak nangli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan pi choningri pon? Kechoningri mane neli ahin pen ba laso akhoros abang nangpi asonte, nangrap asonte pulo. Athe Karbi Anglong along abang ke itum CEM henlo akethe ne. Itum a-government lasi alangtum aphan ke hem asar bura pasong thaksi. Chehok damlo. Lasi alanglitum nangrap asonte. Ba nangrap pon nangji pu alamsi choningrilo. La MLA. CEM akhai aphan ta. Ladak kesung aphuthak lo he, ha. Terang hem he. La nelitum ahem ber hem thak lo. Amat to dak ana khobor lo, tove ke thang chininedetlo, tove laso sok puru along pen sok do-an ta ponpi-etlo. Non theklong ni la non le lang ta la anghap ta avedetlo. Hina si chek daklo. Pente adap prang la neng nangthurlo. Son son jo ne hem ke pulo nanglanglo. Asok ta chebu be la non theklonglo lason thotlo to dak pen ta. Vo ta chochilo, ya ta chochilo la. Pulo an kepon thek abang ke nelitum arong abang ke non first lo theklong. Cho alom abang ta February achiklo alom hala Terang hem pen pon pusi chethan he. Kadokave ta thek longlo. Sitame la-an anchot jibon pu aningkanvang neke dak ko-an ne aningkan pen lason theklongle pen lang chonghu chonghi rong arlo ta banani bi kangbo tangho, phak kangbo tangho, lahai ta ave. Ata pining pen abang ke do. Laso kanghu. Koson ne laso, koson ho akhim dong kethur thurong lo ne. Kanghu dong ke labangso kechejarong lo ne. Amat chu ta bi ta ladak pen thotlo bon ho. February achiklo alom ejon. March achiklo alom. Oh, April achiklo ejon. Late aso jai dok dok. La-an lo nungve ma nungdam aso bi ke aso jai dampo pu ansi keponpilo. La-an chot. Lake la Timung hem asor ladak si hem chekim. Amatsi latum ahanve lo. Adim ladak thotlo he. Amatsi ke lake adim ladak thotlo kekok, ako non sok ta ponpi ta dak son thotlo. Mane chiklo jan jan. Tangte la kanghuvek atum aphan nanglitum pen kopisi puji? Kanghuvek atum aphan abang ke arong tin havar la havar isi atum sitame rong asor ta cherok toksi arong tin sitame laso kenep longji aphan sitame nelitum nep thekthe pu sitame arong arong sitame laso do tahai. Lasi cherok tok pen arong tin amonit atum pu sitame laso kenep longji aphan rong do-an arat atum aphan ta choningrilo. Lapen te kethe keding atum aphan ta Labangso akhim tong kethur ahut kopine kerap ta doji ma, la-an ladak Terang hem ason. Ningkan asek kechoji aphan laso sok pini alanglitum pini penap kechoji aphan anta ave. Keso amonit ta do ladak banghini. Akesar amonit kethur un-e pin lahai atum aphan. Sitame keso aphan ta rap thek asonte bala sok kangbo pusitame pini sonbak kethe keding atum rap thekji ma. Sonsi neli choningrilo, rap tha pusi choningri dunlo he jo.